oddane ballady i romanse Adama Mickiewicza, zbiór poezji, który zapoczątkował w Polsce romantyzm. Młodzieńcze, a jednocześnie bardzo dojrzałe wiersze okazały się przełomowe i dzisiaj trudno wyobrazić sobie bez nich dalsze dzieje naszej literatury. Romantyczność, Świtezianka, Powrót taty, Pani Twardowska i inne niezapomniane utwory z tego cyklu od dziesiątków lat łączą pokolenia Polaków. Zachwycają wyjątkową aurą, niezrównanymi opisami natury i mądrą prawdą, że świat musi być sprawiedliwy, dobro nagrodzone, a zło ukarane. Niezwykła wrażliwość, wspaniałe wyczucie języka i wyobraźnia genialnego poety sprawiły, że ballady i romanse są esencją polskiego romantyzmu. Witam Państwa bardzo serdecznie na Narodowym Czytaniu w gminie Biała Podlaska. Przeczytamy dzisiaj Pierwiosnka, Świteś i Powrót taty. Pierwiosnek. Z niebieskich najrańszą piosnek ledwie zadzwonił skowronek. Najrańszy kwiatek pierwiosnek błysnął ze złotych obsłonek. Za wcześnie, kwiatku, za wcześnie. Jeszcze północ mrozem dmucha, z gór biały nie zeszły pleśnie, dobrowa jeszcze nie słucha. Przymruż złociste światełka, ukryj się pod matki rąbek, nim cię zgubi środ ząbek lub chłodnej rosy perełka. Dni nasze jak dni motylka, życiem wschód, śmiercią południe. Lepsza w kwietniu jedna chwilka, niż w jesieni całe grudnie. Czy dla bogów szukasz datku, czy dla ducha lub kochanki? Upleć wianek z mego kwiatku, wianek to będzie nad wianki. Świteś. Ballada do Michała Kareszczaka. Ktokolwiek będziesz w nowogródzkiej stronie, do płużń ciemnego boru, wjechawszy po mnie i zatrzymać twe konie, byś się przypatrzył jezioru. Świteś tam jasne rozprzestrzeniało na wielkiego kształcie obwodu. Gęstą po bokach puszczą poczerniona, a gładka jak szyba lodu. Jeżeli nocną przybliżysz się tobą i zwrócisz ku wodą lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy pod tobą i dwa obaczysz księżyce. Zdajesz się wisieć w środku niebokręga, w jakiejś otchłani błękitu. Tak w noc, pogodna, jeśli służy pora, wzrok się przyjemnie ułudzi. Lecz żeby w nocy jechać do jeziora, trzeba być najśmielszym z ludzi. Bo jaki szatan wyprawia tam harce, jakie się larwy szamocą. Drże cały, kiedy bają o tym starce i strach wspominać przed nocą. Nieraz wśród wody gwar jak w mieście, ogień i dym ucha gęste. Jest giełd walczące i wrzaski niewieście, i dzwonu walki i zbrój grzęsny. Nagle dym spada, hałas się uśmierza, na brzegach tylko szum i ogły, woda gadanie cichego pacierza i dziedzic żałośne modły. Co to ma znaczyć? Różni różnie plotą. Cóż, kiedy nie ludzi na dnie, migają wieści pomiędzy prostocą, lecz któż z nich prawda zdradzi? Pan na pożytach, którego kraciary były świty dziedzice, z dawna przemyślał i zasięgał rady, jak te zbadać tajemnice. Kazał przybory z bliskim rodzinieństwie i wielkie sypał wydatki. Związano niebo głęboki stóp 200. Budują czółny i statki. Młodzieńcy, wiecie, że tutaj bezkarnie dotąd nikt statku nie spuści. Każdego śmiałka jezioro zagarnie dla nieprzebrnionych czeluści. I ty zuchwały i twoja gromada. Wyraz, wraz byście poszli w głębinie. Lecz że to kraj był twojego pradziada, że krew nasza płynie. Choć godna kary jest ciekawość pusta, lecz żeście z Bogiem poczęli. Bóg wam przez moje opowiada usta dzieje tej cudnej popieli. Raz niespodzianie obległ tam Mendoka potężnym wojskiem car z Rusi. Na całą Litwę wielka padła trwoga, że Mendok poddać się musi. Nim ściągnął wojsko z odległej krainy, do ojca mego napisze. Panie, w tobie obrona stolicy, spiesz, zwołaj twe towarzysze.
Skoro przeczytał Tuchan list książęcy i wydał rozkaz do wojny, stanęło zaraz mężów 5000, a każdy konny zbrojny. Uderzą w trąby, rusza łódź, już w bramie błyska Tuchana proporzec. Lecz Tuchan stanie i ręce załamie i znowu jedzie na dworzec. Usłuchał Tuchan i za wojskiem goni. Lecz gdy noc spadła ponura, słychać gwar z dala szczęk i tędent koni. I zewsząd straszny wrzask. Ura! Zagrzmiał tarany. Padły bramo statki. Zewsząd pocisków grad leci. Biegną na dworzec starce, nędzne matki, dziewice i drobne dzieci. Gwałtu! Wołają. Zamykajcie bramę. Tuż, tuż za nami Ruś wali. Ach, zgińmy lepiej, zabijmy się same. Śmierć nas od hańby ocali. Spuszczam ku ziemi przerażone oczy. Już ziemi nie ma pode mną. Takyśmy uszły z hańbienia i rzezi. Widzisz te ziele dokoła? To są małżonki i córki świtezi, które Bóg przy nim wzięła. Białawym kwieciem, jak białe motylki, unoszą się nad topielą. List ich zielony, jak jodłowe szpilki, kiedy je śniegi pokrywają. Choć czas te dzieje wymazał z pamięci, pozostał sam odgłos kary. Dotąd w swych baśniach prostota się święci, kwiaty nazywa się carem. To mówiąc, pan zwolna się oddala, topią się statki i sieci, szum słychać w puszczy, poburzona fala z łuskotem na brzeg leci. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem, za miasto, pod słup, na wzgórę, tam przed cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciorek. Tato nie wraca, ranki i wieczory. We łzach go czekam i w trwodze. Rozlały rzeki, pełne zwierza bory i pełno zgubców na drodze. Słysząc to dziadki biegną wszystkie razem za miasto, pod słup, na wzgórę. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciórek. Całują ziemię, potem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Bądź pochwalona, Przenajświętsza Trójco, teraz i czasu wszelkiego.